Sanibonani bantu bakithi ninjani? Hayi siyaphila obulisayo Masiya, Trust Masiya. Ngiletha ezinye indaba lana bakithi engifuna ukuzethula. Ngizosungula elinye iqembu emculweni. Kodwa iScand Ultra Melodies ikhona njalo kayidilika. Iyaqhubeka iScand Ultra Melodies lami futhi ngiyingxenye yayo. But kukhona amanye ama projects engizowakhipha ingekho under iband yeScand Ultra Melodies. So ngicela lekwamukela bakithi njengoba kunjalo lengabe selibuthatha ngeni indlela bese likusebenzisa kanti ke thina akasikho lapho. So nje kuzoba nguTrust Masiya and the Groove Syndicates.